Komisária Comissão Nacional das Eleições, ODT, Maria Belo dehan, misaun observadór eleitorál ne'ebé maka kompostu husi rede órgaun judisiáriu, deskulpa, jurisdisionais no administrasaun eleitorál husi komunidade país da língua portuguesa apresia tebes ho prosesu eleitorál ne'ebé hala'o iha Timor-Leste. Órgaun, rede, organizasaun, hanesan saida, ba iha sira ne'ebé maka mai ne'e, sira oinsá mak sira ko'alia ne'e, sira ko'alia bazeia ba faktus. Atu bainhira sira mai, sira observa iha munisípiu neen ne'ebé maka ohin sira esplika tiha ona, munisípiu Ermera, munisípiu Baucau, sira ida ne'ebé maka munisípiu ne'ebé maka sira tendénsia ne'e de iha problema ba sira balu ne'e, tuir sira-nia observasaun katak eleisaun ne'e la'o di'ak no iha pás no hakmatek nia laran. Ida-ne'e wainhira sira fila husi ne'ebá mai mós, fila husi kada munisípiu ne'e sira orgullu, sira kontente ho tebes ho ita-nia demokrasia ne'ebé maka akontese iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e, faktus saida mak sira ko'alia ne'e memang realidade duni akontese iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.